everybody. This is Brian Bagley. I'm the mayor of Longmont, and this is the Mayor's Book Club. This is my trusty dog, Drago, the German Shepherd, and he's going to be joining us today. Don't know how well he's going to listen to the book, but today we're going to read The Lion and the Mouse, El León y el Ratón. I'm going to be reading it in English and Spanish, and you're welcome to grab a book and follow along or just listen. So, this is El León y el Ratón, The Lion and the Mouse. Once upon a time, there was a happy little mouse who lived in a faraway jungle. The mouse loved to run through the forest and play. He could climb, jump, and swim, and there was always plenty of fruit to nibble on when he was done. Había una vez un ratoncito que vivía feliz en una selva muy lejana. Al ratón le encantaba correr y jugar en la selva. Podía escalar, saltar y nadar, y siempre encontraba suficiente fruta para comer al final del día. One day, the little mouse was playing hide and seek when a huge lion with very sharp teeth leaped out of the bushes and cornered him. Stepping on the mouse's tail, the lion roared, "Who goes there in my jungle?" Un día, el ratoncito estaba jugando a las escondidas cuando un inmenso león con dientes muy afilados saltó desde unos arbustos y lo acorraló. Con una de sus garras, el león pisó el rabito del ratón y rugió, "¿Quién anda en mi selva?" The mouse's little nose quivered. The lion picked the frightened mouse up by his tail and took a better look. "Well, well, well, a little mouse," the lion said. He opened up his mouth just as the mouse pleaded, "Please don't eat me." El ratoncito comenzó a temblar. El león alzó al asustado ratón por el rabito y lo miró detenidamente. "Miren esto, un ratoncito", dijo el león. Abrió su bocaza y justo cuando se lo iba a comer, el ratoncito dijo, "Por favor, no me coma." "And why not?" the lion asked. "You would make a delicious morning snack." The poor mouse's whiskers stood out straight with fright, and he knew he had to quickly think of something clever to say. "¿Y por qué no?" le preguntó el león. "Serás un delicioso desayuno." Los bigotes del ratoncito estaban tiesos por miedo. Sabía que tenía que decir algo rápidamente. Taking a deep breath, the mouth said, "Little friends can be big friends. If you let me go, I'll never forget it. One day I can repay you for your kindness." The lion was speechless. He had never seen such a brave mouse. El ratoncito respiró profundamente y dijo, "Los amigos chiquitos a veces pueden ser grandes amigos. Si me deja ir, nunca lo olvidaré. Quizás un día pueda devolverle el favor." El león se quedó sin habla. Nunca había visto a un ratón tan valiente. Finally, the lion tossed his mane and set the mouse down. "I'll spare you this time," the lion said, "but I don't know how a tiny creature like you could ever be of help to me, the king of the jungle." Then the lion roared and ran away. Finalmente, el león se arregló la melena y puso al ratoncito en el suelo. "Te perdonaré la vida esta vez", dijo el león, "pero no me puedo explicar cómo una criatura como tú me podría ayudar a mí, el rey de la selva." Entonces el león lanzó un rugido y se fue. A group of hunters had trapped the mouse's friend in a large net. Not yet. "Phew," said the mouse, leaning on a low branch. "That was close." The mouse forgot all about the lion until a couple of days later, he was hanging outside down by his tail when he heard a familiar roar. "Uf", dijo el ratón, recostado en una rama. "¡Qué alivio!" El ratón se olvidó completamente del león hasta un par de días después. Estaba colgado de su rabito cuando escuchó un rugido que le resultó familiar. A group of hunters had trapped the mouse's friend in a large net. Squirming and howling, the lion clawed at the net in a rage. "Let me go!" the lion roared. The hunters ignored him, and the lion could not escape.
Unos cazadores habían atrapado al león en una inmensa red. El león, lleno de rabia, se retorcía y ayudaba dentro del red. ¡Déjenme salir!, rugió el león. Los cazadores no le prestaban atención y el león no podía escapar. The hunters hung the net from a tree and went in search of a wagon to carry off their lion. The lion needs my help, the mouse thought, and he stood up straight and called out, Mr. Lion, I'll save you. Los cazadores colgaron la red de la rama de un árbol y se fueron en busca de una carreta donde transportar el león. El león necesita mi ayuda, pensó el ratón. Señor león, yo lo salvaré, gritó el ratoncito. Jumping from branch to branch, the mouse hurried over as fast as he could. He chomped down on the net and sawed back and forth with his sharp teeth. The mouse gnawed through one rope and then another until he created a large enough hole for the lion to escape. El ratón saltó de rama en rama tan rápido como pudo. Llegó hasta la red y la mordisqueó con sus dientes afilados. El ratoncito rompió las sogas de la red de una en una hasta que hizo un hoyo lo suficientemente grande para que el león pudiera escapar. The very grateful lion saw that his kindness to the mouse had not been wasted. Turning on his paws to go, the lion said, I guess little friends can be great big friends. The mouse happily agreed. Yes, indeed. El león, muy agradecido, se dio cuenta de que el favor que le había hecho al ratoncito no había sido en vano. Cuando ya se iba, se volteó y le dijo, los amigos chiquitos a veces pueden ser grandes amigos. Sí, le dijo al ratón alegremente, así es. And that is the story of the lion and the mouse, el ratón y el ratón. See you next month.